Tikulandire netu program ya lero ya tikudziweni pano pa Times. Tikudziweni ndi program ine timacheza ndi anthu osiyanasiyana, amakhala abusa, oyimba, opanga zisudzo, ndipo cholinga chake cha program ineyi nchonena kuti tiphunzirepo ziwiri zitatu mu chikhalidwe kapena pa zomwe iwo anthu amachita. Program ya lero ndakutengani mmodzi mwa anthu amene amapanga zisudzo, komanso ndi presenter pakanema, komanso ndi munthu woyimba. Mukhale pompo, dzina langa ndine Sam Kalimira. Tikulandire natsogoleri zokumbira mpaka natsogoleri naona tuntanda ayi osomba simakandi mbusa ayi modelo muyankhula ndi Chisomo Manda Chisomanda ena amati Adamanda mukudziwa kodi Chisomo Manda ndi ndani? ine Chisomo Manda ndine chabwino. Chisomo Manda ndi presenter ndimagwira ntchito ku MBC Makamanga, komanso kupatula chimene mwandiyitanira pano za mamuvi zimafilimu. Inetu ndimachita mafilimu kupatula nthawi zina ndifotokoza kutsogoloko anthu mokankhizira ati ndino wayimba koma sindimafuna koma ena amati ati ndino wayimba nditulo akalimba kumudzi kwathuto ndikukhatabe kuchifira uko kwa Malenga Mzoma ndife adabwana chifane kuti ndino ena mati adabwana Amanda adachisomo tsopano kuti mufikepo na kuti anthu kumati aona chisomo chifukwa kwambiri anthu akudziwani chifukwa kuti amatongola ndi pakanema komanso zisudzo kumene tiyambire kuona kuti maphunziro anu ndachambulani. ine mmene mukundioneramo ndine wachinyamata, ndili ndi diploma koma pakali pano ndili ku sukulu. Madziwa maphunziro safuna kuti udzichepetse yayi. Ndili ku sukulu mune nophunzira ku Mzuni University ndipo ndikupanga zokhudzanaso ndi utolankhani chonchi posachedwa apa ndikhalatu ndikumaliza sukulu yanga ndito Diploma in journalism that is utolankhani ndine mtolankhani ndinene choncho chimene mwina anthu ambiri samadziwa amandiona kuti mwina ndioneka patenti kwambiri ngati presenting programs koma ndine mtolankhani and I'm proud to be a journalist because ndichito imene ndikamagwira ndikamati this is so zimandikomera imene yoyo ngafandi kumakukomeza kwambiri mwakati chito timafunika kwenyamira adalipo akuluakulu nthawi imeneyo amakhala akuvera malipoti anga tsiku lina anandiuza Chisomo Manda mungalesa kufunika zikhala ndi signature ineyo mukamasayinira pamene nde inenso ndapeza ka signature kanga kodi aliyense amadziwa kuti akati this is Chisomo Manda ndazimayiwa kuti this m'manyumba osamanda kwakuti sungaina chabwino utolankhani umene ndikuona tsogolo kwambiri ndafusadala ndifana ali wina amene ali maganizo kuti akumane ndadzakhala mtolankhani ngati Chisomo mukuona ngati pali tsogolo ndithu kwambiri tsogolo lilipo chifukwa kudziwa munthu mmene ndilimu sindinganena kuti pakali pano ndipange ritaya ndende kunama pali zambiri zimene sindinakwaniritse mutolankhani ndikuyenera kuti nditumikire ku mtundu wa Malawi ndikukhani za utolankhani pali nkhani zambirimbiri zimene anthu timafunika tapange enlight kuti taziwitse kwaphunzitsa kumene komanso kwasangalatsa. And I think I've not exhausted izonsezo ndikuyenera kuti ndipitirize kulitsogolo moti kwa chinyamata amene akutiona pakadali pano izi ndavalazi chifukwa akuluwana kubwera ngati wa filimu ndimavula ndimasintha ngati kamiliyoni mukudziwa chifukwa ena amakuona ali pakanema mwina panga present kumakhani chithu chinoti akumene ntakhala ngati Chisomo wazipanga present nizophweka ndizo zinthu zija amene
zosaphweka zofunika beka sikulu ndithu komanso kulimbikira komanso kukhala ndi chinthu chofuna kuphunzira sungangofika pamene paja basa ena amaona ngati akuyankhula pa tv iya chinthu chovuta adimini zenzi chasumangoyamba lero ungathotukwa napo olotchula mawu ena ake oti ndiolakwika pa tv zimafunika ndithu a process usangothamangira upita pakanema paja chifukwa ndikumbukira sindinangothamangira panali zaka ndithu process kuphikidwa kuti ukapapekirako chinthu chonse chimene ukuyankhula anthu azidziona koma akuluotu aoneka achepere koma zimene akuyankhulazotu aoneka ndi munthu anzeru zonsezo zimalirira kuti anthu akusulasula moti mukamapanga mukamalakwitsa anthu akakona criticize zimatha kuvomera limatha kuvomera kuti pachaji sizinakhale bwino ndingatha kupatsani zitsanzo sindatchula koma bwana ndithu nthawi ina yake wa television ina yake yayikulu amatha kundiyimbira direct osati mwina kwathu koma kwina chisomo pajapa mumakamba mwina zokhudzana ndi ana zinaenda bwanji kwafotokozera kundiuza mochita zimatha kuyenda kuti musalere musipanga choncho ndithu chabwino tsopano nkhani yayikulu imene timafuna timve kwa ino ndi nkhani yakhudza zisudzo kwa basi mumapanga zisudzo mumamonani pakanemapo kuti zimenezi kuti mtolankhani amene azikhasompaka zisudzo mudziwa chani anthu petu tisanakhala pankhani timakhala ndi maluso osiyanasiyana akalimira ena ndithu nkutheka mpira ine nkutheka kayangolero ndimaona kuti ukakhala ndi kanthawi kenakake umachitaponso zinthu zingati zimenezi ndiye ndikati mwina pa free time yanga ndimatha kumalemba mafilimu natenga zizanga osati azizanga mwina so mungathodako matrazanga kamena matrese zanga mungathodako ndibwera ndi azigogo inu ta achisoma ndakhala serious azigogo amandikhulupirira chifukwa zoti ntchito imene ichokere mwa wachichepereri ndichita bwino ndithu ndimatenganso mbali zimenezo zisudzomo choncho kulembako malemba ndi malemba filimu ija bilemba script ija pali ma two types of scripts pali ma script enoti you follow word by word zijamona never script ina you just direct then makonda yako direct because kumalawi kunoti tipange follow kuti tiweze umabezeko uchitooneka kuti awanaloweza nde mmathamu kwapatsa siri kuti akaba tifuna kuti niwe muchite zakuti nthawi zina ndimakhulupirira sharing things ndimathamu kupatsa munthu wina wake wapatala kuti andirembera filimu yachonji ngati panopa mwina kutsogolo ngati ngakhale simundifunse tudikira filimu yayikulu kwambiri imene ndithu tikulembetsa kwa munthu wina wakulilongwe kuti ikamalize script iyo tiyambe kupanga act ndiakwati nomalemba kuphunzira kulemba nezi maphunzira phunzira kulembatu zimenezi ku sukulu umadziwa ku sukulu za utolankhanizi zimenezi zolembalembazi ambetu sinkhani timatha kumalemba zambirimbiri umadziwa utolankhani daily kulemba nkhani nde kumene ndinaphunzira kulemba kupatulako ndisotu ndi anthu ena ngati John Kandawire ndamene amalusanani kuti mina nditutsolo mpempha ina yake ama ndikalipira ngati kwachita mpempha ndine mwana wake inenso kuti akulowa bwanji kuti zomwezi koma ndimadziwa kuti amandikonda upangira njizi ngati ma Nigeria izi sindozifwa apanga professional film usiyanitse munthu oti sanapita ku sukulu ndi chimene amakonda moti inu mumachita ndithu moti bokhazinga inotu iviliro munati mmene akonera muchithuzimu zinthu zake zioneka ndithu iyayi zoyeserapo ngati anthu amene akupanga act mafilimu anu mumatenga kuti anthu amene watu mzuzu momwe ndithu tili nawo anthu aluso akalimira mukudziwa inu achinyamata ena mwina nkutheka akungokhala ndi ndimatha kuapanga approach kuti palito kamwaya kakoti muchite kafilimu apa komanso ndimatha naona kuti muli willingness kapena muli zeal kuti munthu akufunitsitsa ndi ndimatha kugwira nawo ntchito kuti ndithu ndipange mafilimu amene anthu amadabwa ndamalawa amene ndamalawa chifukwa tikuona ndi mzithuzi kuona kuti kumona ndithu mtsikana amene wavalira amene akupangira act moti kodi malawi ndamalawi madziwa kuti akafika amene wachita makhala ndasula moti ndimakhala ndikulandira mafoni
koma directors ambiri kapena kwanthu complimenting uyu apanga bwino zimandisangalatsa kuti ndimakhala ndadzoranda kuti ndinagwira ntchito yabwino nthawi zina just direct ndimaziwa kuti ntchito imene ndinagwira nthawi zambiri za mafilimu zamayamikiridwa ndi achitatu osatijambula chabwino jambulamo mafilimu ine ndajambulamo mafilimu atatu amene ana imodzi ekale ndajambula mazifika zina zimene sindizitchula inatuluka natotsa 5 only 5 almost 5 only 5 copies anazikoti inabenedwa the whole Malawi nkumadamo kuti zukhala kwacho koma mwenso ya mulungu sekafuna kuti filimu imene ipite badali ndipo inazilana koma ndikutsimikizireni kuti ndimalandira mafoni even from UK kuti uzoti akulu achimene tikufuna ndi kuno koma nthawi imeneyo after school chachani nakanga ndapanga relax ina ndipangeka filimu ina not iyi ndi apa ndatulutsa mafilimu awiri motsokozana panopali kuti ali pamsika mumati chani pali The Wicked Lord ndi Housemaid Wicked Lord okay iyoyo mkuti iyoyambayo mukapasi chani Housemaid it's a true life story chone chikuchitika akazapita kumaphunziro asiya wantchito koma achimene awasiyawa ndi munthu wokhulupirika kwambiri it's just like a drama ungofuna kusangalatsa anthu munandiuza kuti sadamete kuti anthu amakonda mafilimu ngati amene muli mtsikana amene afuna ngati kuti ka background kake nkoti kwawo wachukira zoyenda izi koma ndi wantchito afuna koma basamaona ngati azibambose tili chimodzi mangofuna ndauza anthu kuti azibambose sife chimodzimodzi munapanga proof siwosamendingakupenya palibe tisamana mizani sura azibambose mena the same ndikwemaja kuti ndiyambikire malo azibambwena ina The Wicked Lord chimene chikuchitika it's almost the same story kanga tika continuation kamene tikuona kuti ndi banja ndithu tsopano izi tukamba za moyo wa masiku ano zibambo ndithu maslave queen bachuluka tsikana wachanjani koma angongazone mapanga inozijo zachani ndi munthu wangokwatira kumene koma akuonetsa beti dzibwana tina chifukwa munthu ukakwatira ndimakukhulupirira kuti uzikhala wakozeka koma mkuluyo mu Wicked Lord sanakozeke ndi nyengo imene tikudutsamo pano wadakukwatira machangu kumapanga zinaso osati kwacha kuti zili sanakozeke ayi mwina akuona malingiro iyayi ineyo sokwatira mwina chaka cha mawali mwina mwagozeka mwina hayi neyo ndikamadza kwatira nzakhala ndakozeka on a serious note chabwino ndeno iyoyo imalira chukaso koma ndifotokoza kwambiri kuti mafilimu onsewa atu ndi 30 minutes short movies awo chifukwa choti pakatipa ndinakhala silent tangotulutsa kuti amene zimandiwawa kuti ndidziona ari kumalawi kwatuka filimu koma kuiona kumona phala mchunu mchani interested mutakozo kuona palibe chituzi puwa voice puwa then nangotulutsa tatifupi kuti anthu angoona pamene tikukozekera movie yayikulu ndimanena kuti pali filimu imene ikulembedwa na akulu ena aku information aku Lilongwe akuilemba imeneyo filimu ndikuzana kalimirapa mudzanene chifukwa sindikulula story yake koma ndinene kuti tapanga involve ngati tingoti army so usi menamo pangira rescue mission yawo idzakhala ikuoneka mfilimu ngati kuti
involvement ya ndifika even akamajaja mafilimu element ina amaona zimene kuti involvement inali bwanji so mwina kukakhala so mwina area movie kuona kuti involvement mwina kuona mpaka na barracks yonse noteno mpaka nomwatenga barracks ndikopereka chitsanzo koma muli zinthu ngati zimene zozo tikaona zikuchitika ineyo mafilimu makhala pati yake ndafusanana makhala tinosokoneza kabla makhala tofusira ayi pati ngane ndi makondo ine ndikhale ngati yo kapena ndikhalolangiza ndende masakalawa ndino ayo ayi anoteyo koma ndimavala ngati ndimavala ngati koma anoteyo mmavala ngati yo koma simeyoyo komanso osati nthawi zonse I do this ngati mwandipeza panopa my free time I do this on my free time koma ngakandipeza ntchito yosimile always amene su tie always ine tie ndimasintha nthawi mukandipeza ku nyumba mukandipeza dachisoma ndomwe achani mwina zovala zosakhala bwino ayo to associate be tichite break tibwaso chigwezwe mama sikongobiri mmene mutu ndi mmene tikuchitira pano pa Times mpulogalamu ya lero ya tikudziweni lero lino tikudziwana ndi Chisomo Manda ndikuti iwowa ndi presenter kukanema komanso ndi munthu mmodzi amene ndithu amapanga mafilimu komanso ndi oyimba mukhale pompo pomwe tumwera mchigawo chachiwiri tikulandireni tu mchigawo chachiwiri cha programu ya tikudziweni lero lino tikudziwana ndi Chisomo Manda iwowatu ndi presenter pakanema komanso iwowatu ndi mmodzi mwa anthu amene amanga zisudzo komanso ndi oyimba Manda tikalire chigawo chachiwiri itatokoza umbira tiwombe mkota tsogolo la mafilimu kapena mamuvi kino maladi wona bwana itsogolo lilipo chifukwa tili ndi ma actors and actresses amene ali ndi luso amene muone ngati mafilimu amene amatulutsa Shem Joy mafilimu abwino komanso zimakhala zinthu zokoma kwambiri kuona kuti nthawi zina kumawina ndithu ma awards so izoti lusolo lilipo koma kamene kamavuta kwambiri ndikakhobiri kuti ma sponsors chifukwa pamene movie inodula kuti mupange movie ulipire ma actors koma maloso ambiri ukamapita tingopempha malo ati ayi mulipire galimoto mulipire ngati kuti mupanga tusaukwati kumene zambiribiri pwi ma budget so zimafunika kuti anthu adzibwera ndithu kuthandiza mmene amathandizira kumpira mafilimunso chimodzimodzi ndikhulupirira kuti tingathochita bwino muno mavuto ena ane makwana kuti chani mapanga chinga ndepairese amwene olomene ndangotere makuzana kuti filimu ina ndangoyika kuti anthu adene chabwino ndayika pa YouTube mwa filimu zimene zatulukazi koma inayo ndeyayi ndibomba apena koma mochedwa nde ndivula lalikulu amapena kupena kwakuma koma akapena simasonza banje because mwine ndimanena kuti ndikhobidiro zinthu kuti zikuti palibe chimene mwapezamo chifukwa mwakhala agreement ndiopanga actacho kuti amwene ndikadzapeza mashares awo kamukadzakhala kakuti mwina kupeza 60,000 yoka 60,000 wapita nayo kuti anthu mwina analipo 5 ndendunena za movie imene kubwera ya anthu mwina 1,000 zikhala motani zovuta ndoimba so lokho kumene kuthola pamene popo tiyambire pauyo amene ndimavalira maartist ambiri including Vigani mwina akabwera ndiwapangalo mainterview zinatakumano wangu ndiona iwe umayimba basi telling me kuti mudzakhala oyimba akulu mudzimba ndikuwetsene chitsanzo sorry to say kanga ndinename ndikapanga nthawi zina nake manage woyimba wina kuno kumuzuzu tiwo nde tinapezeka kuti tifuna timbe ndi Diamond Platinum waku Tanzania
ndeine ngati manicho mafunika uimbe ndiwe then ngati maimba kumene kuja kuti of course sizinaende bwino kwa amachacha soto maona ndete napera ndaperewelera koma chimene ndofuna ndinene choti iyeyo madziwo abe kukayika kuti Diamond ndi pano mpatauni nambala itaipeza koma ndi iyeyo ndeti nati tichambulane mati video call atandiona pene ndikuonekera ati still ndinu Sudah ini di mana itu? Ada member imam mana mukuonekera mai. You look like what? Nena isi sana ukoda kunena. Apa kana so big artist ngalu. Ukabanga so di member imam. Kumene so imba so. Chifukwa ija oimba na mene andibanga encourage mene kama esera ni nina. Nthawi zina ndi mene mavalira kuti zizoneka munyimbo zizikhala bwino. Nditu. Koma no mudachitapo kuti ndimbo ndachitapo almost tiwiri ka abaso ndofuna ndiroyo mu studio muona madiso waika ukazotsa ngale koma sindimafuna ndisaname kuti koma mabonitsa bani ngale kutamba zimulitsa mu studio filmu lezo office ndenu so sanga mwene kujamu zokuthamba the program adimini kereka kuneso kuti yayi function tiye ngakali boyo mumabonitsa bani kugawa ntawo ndibonetse tsoneza ntchito zisafe kapena kuti zisakhale compromise ngezinthu zimene ndikupanga nthawi zambiri mwina ndimatha ndikatenga ngati maholiday azaja ndine munthu oti ndimakhala ndi schedule ngati zoyimbazi ndekuti ndamuwuza munthu wekuti ase ndi 1 week iyi tipange zoti za nyimbozi zisinazo movie ndijambula mwezi zimakhala kuti mwezi uja kandili maholiday uja zichitike ndipo ngati program ija yaphonyana basi ndi maneno apia zandivuta because sizimafuna kuti udzipanga compromise mapeto ake zimaoneka ngati zinthu zosakhala bwino ubonetsa ngati umakhala busy kwambiri ndisanama ndene makhala ndi busy ndipo siopezeka weekend mene mwina ndangokhala mapezeka kuti ngati sindili kwina kwake ndikuti ndikuimba ngati sindili kumeneko tujambula mamuvi mpaka naso azizanga amandidapo ase yusuma jambula nthawi yanji woni chifukwa ndafunsa dala tsikuno mwati mwina mwake zakazunguyazo mkulu khali mwayiona kuti mwalo wa mbanja udzavala lingi mmene ndavala ine apa kupanda kuoneka umakwanitsa kwa nthawi yona kuti munthu atoja kuti fana ishafuna nthawi tsona kumulitsawa dano kuti zizakhala bwayi koma zina zinthu khumbira kuti ndikamakula ngati zoimbazi aya ndisaname kaya koma aya asindimakhala nazo kuti mpaka na chani koma zamafilimuzi ndi yayi nthawi ndimayikirapo chidwi changa ndiza ntchitozi umakuda kudya chani ine ndikati ndaja ndekuti ndinyama ramwe iliyonse nyama ndatoka makona nyama asina ngoni yaya kwama yanga ndi kuchingoni mina natengera hayi nyama ijana wochanga bala kungopika yopika yoche yokazinga koma ndi nyama throughout ndinovula mimi chifukwa ino kutengana kumudzi mukativuta hayi ndingatedi kuvuta because ndisanami simatama mwina chaka chose nyimata ndigonye nyama ndimachipatala wina wapezanga ndokudala ndozaya kumasechepetsa koma sindimata kungonya masambata unode nadana nawo ndili ku skulu nthawi ina yake nde nyama ukadeire kugumba kadi mangophatikiza nasangana koma kunenepa ha chabwino tifike kumapeto uno mwina tikufuna titsaja mati amene akumonani panowa amene tuwa akamonana mati koma tafika pachisomo kodi ndingamatizota atana chapatani munena zona kwani even ndili ndikutubwera kuno kudzapanga interview nali mbangi kuti ndioneone nditu naona kamwana kakang'ono nditu amayi ake sanandizindikire koma ikoko kandizindikira sumumanga ndofuna ngedzakhala ngatiwe ngendayankhula anthu katamene chimene chimafunika ndi focus kulimbikira komanso kumadziwa chimene ufuna udzapanga moyo chifukwa ine even ndili mwana madziwa kuti ndidzakhala mtolankhani ndidzakhala mafilimu china mwina chimene ndimafuna udzakhala chimene chinakanika ndinalosewera mpira
I was a good football Ah, player. yeah. I'm telling you. So msanamze mtu wabala left. I was very good. And ndipachita kulida kuti kumwina ndakapisa kaliye imene because even is when anyone is kuchitika difference. I was very far away. It was it because ndali play with Johnny akati akubakati pochi chawe ndise kulangizana chawe ndimanena kuti wakhala ndi focus komanso kumadziwa chimene ufuna kudzapanga mmoyo komanso chachikulu chimene ndimaona kuti chimavuta pa chinyamata samu ndi peer pressure zimene mayo amalimbikira ndi zinthu zopanda pake ndimaona kuti ndi nthawi yo mmene ndiona ochi imene ndavalayi ochi imene ndaigula kaya 60,000 komwena uli pa ntchito timayenda peza kawu iye akafuna avale ngati zimenezi afuna avale chinthu ngati kuti chani ati balete ndimwikaika zinthu hayi zimene zimakhalira basi zimabwera choncho umene zimakhalira zidangodangonyota inutu ndezimapezeka kuti afuna avale ngati zimenezi afuna atani zinthu zoti zosathandiza zimayendera nthawi afuna mwina ayambe kuimba zinthu zosathandiza makolo alimbana nawo skulu chifukwa sindimachita izi ndili skulu abambo anga amadziwa ndipo ine samandilangiza ndikuzilipana kuti ukamapita skulu mwana wanga mmene amakhalira ana amasiku ano amadziwa kuti I knew chimene ndikukapanga skulu amangoti amwene ndiramandizi ndipo amadziwa kuti sindikachitapo zamayoyo kapena kuti ndikamwamowa ndezimene zikuvuta ndiona achinyamata azanga afuna afikire china chake akhale tegrili nthawi yawo isanakwana ine ndamuonapo tegrili uche ndakumana nayeko ali kuti levo yasinda akudziwaso even angati adziwa kuti ndikunena zona ndezimakhala nthawi tisakugulume nthawi ndomalangizo mkwangu sake achinyamata kalikosikani nthawi yake tipike maphunziro tisadzanamizana mwena liluso malawi muno maphunziro number 1 maphunziro number 1 mulero apo basi tiyamikire kwambiri ifeso tayamikira imwedesimwedesindiyo inisiyo awasayo koma ndimangovala ngati anthu amangoona ngati tiyamikire kwambiri ziko kwambiri zikomumbira ayi mmene mutu ndimene tamalizira programu ya lero ya tikudziweni lino timadziwana ndi Chisomo Manda iwo watu ndi presenter mukanema komanso iwo watu ndi munthu mmodzi amene apanga act komanso amalemba mamuvi komanso iwowa amathanso kuimba ndiye chikhulupiriro kuti kukuza kwathu mwaphunzirapo zambiri ndipo tsiku lina ndichikhulupirira kuti mudzakumana nawo kuna kuti tiphunzirepo ziwiri zitatu mwene mokha dzina langa ndine Sam Kalira ndimupemphere ndi mudzaterepo sabata mawa pomwe tidzapeza mbali ina tipeso ndi anthu ena mwa nonse.